Kassim Chilumpha omwetu ndi wachiwiri wakale wa mtsogoleri wa dziko la Malawi. Iwo anakhala wachiwiri amene mu ulamuliro wa malemu a Bingu Mutharika. Komanso iwo ali ndi chipani chawo chimene chimadziwika kuti ADD kapena kunena zona kuti Assembly for Democracy and Development. Ndeno iwo ni munthu mmodzi amene anaonesa chiwiri chofuna ndithu kuzapikisana pa udindo wa mtsogoleri wa dziko la Malawi makaposera ndithu kuti kuli chisankho chimene chachitike pa 16 September chaka chino cha 2025. Ndipo tsatira kalenda ya bungwe la Malawi Electoral Commission tikumbukira ndithu kuti pa 10 June chaka chino cha 2025 ndi tsiku limene ndithu anayamba kupereka ma nomination papers kwa anthu amene afuna kuzapikisana pa maudindo osiyanasiyana pa chisankho chimenechi. Ndiwo ngati mmodzi ndithu amene anaonesa chiwiri anakatenga ma nomination papers yawo. Ndipo tsatiraso kuti kalenda imene imanena zona kuti kuyamba pa 24 July chaka chino cha 2025 kuzafika pa 30 July ndi nthawi imene ndithu anthu amene akuyenera kukapereka ma nomination papers amene ku bungwe limene la Malawi Electoral Commission. Ndeno iwo Kassim Chilumpha tsiku la lero pa 29 July amayenera ndithu kuti akapereke ma nomination papers amene ku bungwe limene la Malawi Electoral Commission kutsimikiza kuti iwo ndithu afuna kuzapikisana pa udindo wa mtsogoleri wa dziko la Malawi. Ndeno posatira zimezi taona ndithu kuti ku chipani chimene cha ADD kuzera mwa amene amayankhulira chipani chimenechi omwe ndi Lamek Sapuwa anabwera ndithu kuzafotokoza kunena zona kuti iwo Dr. Kassim Chilumpha ndithu sakupirira ndi chiganizo choti azapikisana nawo pa udindo umenewu. M'malo mwake iwo ndithu apanga endozi Dr. Joyce Banda komwenso nawo ndi achipani cha People's Party kapena kunena zoti PP kuti ndithu amenewa ndi amene ndithu azayimire pa udindo wa mtsogoleri wa dziko la Malawi m'malo mwa iwo ndithu Kassim Chilumpha ndi chipani chawo cha ADD. Ndekuti mmene zateremo zikusonyeza zona kuti chipani chimene cha ADD ndekuti no apanga ndithu mgwirizano woti ayendere pa chisankho chimene chizachitike pa 16 September ndi chipani cha PP. Ndi amene amayankhula chipani chimenechi amene kuti Lamek Sapuwa anapitirizaso maka kufotokoza kuti utsogoleri wabwino umene ungathe kuyendesa dziko la Malawi ndekuti uli mwa Dr. Joyce Banda. Akuti potenga ndithu kuti Joyce Banda ndi munthu woti wa experience chifukwa muzaka zambuyomu iwo analamulirapo ndithu ngati president kwa zaka ziwiri. Komanso akuti ndithu iwowa ali ndi kuthekera kapena kuti ali ndi luntha loyendesa ndithu mabungwe omwe si aboma. Ndi pa chifukwa chimenechi apempha ndithu anthu amene amasatira chipani chimene cha ADD kuti akavotere amenewa Joyce Banda komanso amalawi onse amene akufuna kwabwino akuti ndithu akavotere amenewa Dr. Joyce Banda. Ndi tikhulupirira kuti ambiri tikutsatira bwino maka kuti chipani chimene cha PP anapanganso ndithu mgwirizano makapanga mgwirizano ndi chipani cha FP chimene ndithu chimasogozedwa ndi Khumbo Kachali. Ndipo Khumbo Kachali amenewa asankhidwanso ndithu ngati running mate ku chipani chimene cha PP. Ndi mmene zakhaliramo pali ndithu mgwirizano wa zipani zitatu umene tikunena zoti wa ADD, PP komanso FP. Ndeno Ben Chankhame omwetu ndi Secretary General wa chipani chimene cha PP anabwera ndithu kuzafotokoza kunena zona kuti azokhuza ndi mgwirizano wa chipani chawo cha PP ndi ADD ndekuti akhala ndi tsiku limene ndithu pakhale kusayinirana zokhuza ndi mgwirizano umenewu. Tsono funso limene likumabwera ndonena kuti kodi migwirizano imene ikupangidwa ya zipani zimezi kodi ndi kuthekera kozapeza 50+1 kapena angopita ku chisankho chimenechi ndi cholinga choti akangokwaniritsa kuti anapikisanawo pa udindo wa mtsogoleri wa dziko la Malawi. Funso limene likubwera makaposata ndithu kuti kwakhala kutuluka kafukufuku amene apanga mabungwe osiyanasiyana ndipo kafukufuku amene akusonyeza zoti chipani cha Democratic Progressive Party ndikuti chindikuthekera ndithu kozapambana pa chisankho chimenechi komano ma percentage amene chikupeza ndikuti ndi 40% of which ndoti tikatengera ndi 50+1 ndikuti sichikwaniranso ndithu chipani chimenechi chikuyenera ndithu chitapanga mgwirizano ndi zipani zina. Ndi sizinakatha kutheka kuti ambali yotsutsa boma popeza kuti zipani zonsezi zimene tikukamba apapa ndikuti zili mbali yotsutsa boma. Sizinakatheka kuti anthu amene onse kukhalirana pamodzi ndikupanga ndithu alliance kuti azayende limodzi pa chisankho chimenechi ndi cholinganso chonena kuti azathe ndithu kupeza 50+1 amene amafunikira
Komabe potengera kuti pa 30 July chaka chino cha 2025 ndi tsiku lomaliza ndithu ku bungwe limene la Malawi Electoral Commission kuti akhale akulandira ma nomination papers awo anthu amene ndithu afuna kuzapikisana nawo pa maudindo osiyanasiyana ndi mwina kutha kuchitika chinthu china chake. Komabe ngati zimene zikanike ndeti zikusonyeza zoti anthu amene ndithu akupikisana pa maudindo amenewa ambiri ndithu cholinga chawo chikufuna kupeza maudindo osati ndithu kuti atumikire amalawi. Chifukwa kazoona kuti zolinga zawo zinali zofuna ndithu kutumikira amalawi ndi kuti bwezi atakhalirana pamodzi anthu osewa ndithu kupanga mgwirizano ndi cholinga choti apulumutse amalawi maka poseta ndithu ku mavuto amene akumana nawo amene abwera chifukwa cha usogoleri umene udakali pakalakale panopa ku dziko la Malawi. Ngati muli ndi ndemanga pa nkhani imeneyi mutha kutumiza ndemanga imeneyo ku comment section. Koma tikamapereka ndemanga tikumbukirenso ndithu kulemekeza maganizo a anthu ena. Tisaiwale kupanga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndi cholinga kuti nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zitha kupezani musavutika.